Kachelar asorkar mate Parivartan asorkar Karbi Anglong kapachingthur ponji aphan pura Karbi Anglong mate KAAC kachari ningkan pho plengtanglo. Bonta non pu-an ta rongso rongbor ahavar along kachingthur keledamde longri si ke-onglang. Lasonsi Socheng Dhenta constituency angkang Chingthulangso ahavar along non pu-an ta BJP mate KAAC kachari a-Parivartan keledamderek ajok rat atum mesen lo kacharli ahem pen danglok mesen kejun alang lapen mesen atovar non pu-an ta chelengdun longlelang. La-anchot kalisi sorkar pen kachingthur asai amo pu amat ke achili an ta ledamdelang. Laso ajok aningkanvang ta methang rong arat atum kacheleng kejoi keji aphan pura methang arong arat atum chethurphlut pensi tovar kacheselam asai dengpomlo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Socheng Dhenta keparlo pon jasemet inglong arlo kedo a-Karbi, hako pen kedo a-Karbi arat atum alongsi dolo. Non amat ke nelitum kedo abangke Chingthulangso ahavar si do-iklo. Labangso Chingthulangso ahavar jasemet kephocheng arong mate sai lekthe arong, arong arat atum pini jasemet alanglitum aningkanvang asonsi labangso atovar jasemet sorkar pen kelongledet ajoinesi alanglitum amena rong isi rup isi kadokave riso ejang atum lapen sarlar atum kadokave mekar asar atum, pherangke atum kadokave cherap chetusi alanglitum labangso ajai mek dengponlo. Ningkan isi sek pen alanglitum tovar kaseselam, kur pen chenglok alanglitum lapusonsi longle ketakpo, lasonsi tovar seselam bomlo. Lasonthotsi kedamtang Phre niphai 20 arni lethot ta rong arat thurpaksi methang arong atovar kacheselam asai dengpon. Nelitum bangso Chingthulangso arong arat atum methang atovar kacheselam lake nonchot lapu kali. Rongsenglo pu pen ke nelitum methang rong arat atumsi nangcheselam bom. Kedamtang KAAC along ASDC asorkar kangni ahut nangselam pichot pen ke madu asorkar ta non pu-an ta nangselam piponpe pinlang pusi rong arat atum ningje. Chingthulangso sai lekthe arong arat ke laso atovar keklem abangke pining det kali. Lasi, ha, rong nai keseng ke ajir ulo, 77 along alam ne, 78 along alam pen ne anlo nelitum dak kedo. Lasi halaso ahut pen ke inglong arlo kedam verelo. Ta aphi thu ASDC sorkar ahut pen ansi, laso atovar mane footpath pu nang ahut kecheng. Oh, block pen. Kali, la, oh, footpath council pu scheme, oh, scheme pen. Council pen mane council la, scheme pen. Forest department pen 10% popo thansi. Oh, lasi laso atovar footpath hisap nanghutlo. Construction nanghutlo. Laso pen det ke block pen ako la non ali kethe ali ane ho. Oh. La nanghutlo. La, acha. ASDC sorkar kehutchenglo lahelo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.